Nyob zoo nawb ib tsoom me phooj ywg, hnub no ces kuv niam tuaj mus de tau ib co pab tab ntoo no, kuv niam hu kom kuv tuaj thauj mus muag no na. Tag kis no sawv ntxov ces kuv niam tuaj lawm ces kuv niam tuaj mus de lawm ib co no. Kuv niam ev lub kawm no mus de tau ib kawm li no los pub nram teb nrad los es kuv niam ho los de tau ob tsob ntawm tsev no ntxiv thiab ces tau ntau ntau kawg li nawb. Tsis muaj nyiaj yuav roj yuav ntses noj ces tuaj de paj taub ntoo mus muag es coj mus yuav roj yuav ntses noj ib tsoom phooj ywg. Nws twb tshem tau ib co no ces tshuav ib pawg sab pem toj no tsis tau tshem kiag li na. Kuv tuaj txog kuv niam tshem tsis tau tag ces tseem tos kuv niam tshem tag tso, tshem tag tso mam li thauj mus tsev coj mus muag. Tib co zoo zoo nkauj ntsuab xiab li no xwb na. Tib co zoo zoo nkauj hlawv hlawv. Tej rauv tej rauv zoo nkauj os. Kuv niam twb tshem tau ib ntav phiab kav pem lawm na. Cov paj taub ntoo no ces tsis paub tias Nyab Laj thiab Nplog lawv yuav mus ua dab tsi tab sis peb cov Hmoob ces yog tias koj ho nyiam noj, koj ho xis thiab no ces muab haus es muab npo kib los kuj qab kawg li na. Tej thaum peb tsis muaj zaub noj peb kuj muab niag haus kib es peb lam noj thiab os. Cov zoo nkauj ntsuab xiab li qhov nej pom no na. Peb lub niag neeg Hmoob ces txom nyem tshaj plaws li os. Txom nyem heev li ces lam xawb tej niag paj taub ntoo no coj mus muag yuav roj yuav ntses noj xwb. Cov paj taub ntoo no los yog tias koj tsis cog muaj ces koj mus thov luag tej li de luag yeej tsis kam na. Thov nej ib tsoom me phooj ywg lam caum caum kuv mus na.